أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Imam Masjid Al-Bukhari rahimahullah, dan yang saya muliakan ahli dalam puasa para asatidz ustaz Allah jami'an, dan saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat Allah taala jami'an. Hayya bi tahiyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan hadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana alhamdulillah pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang dan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan teman-teman serta perempuan rahmati Allah sekalian, ada 6 tanda Allah sayang sangat kepada hamba. Ada 6 tanda Allah sayang, Allah cinta dan ridha kepada hamba-Nya. Apakah 6 tanda tersebut? Dalam satu hadis Al-Qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman: "Ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin-nawafil hatta uhibbahu. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'adani la u'idhannahu." Jadi benar tanda Allah ridha dan sayang kepada hamba. Kata Allah, kalau aku sudah sayang kepada mana-mana hamba-Ku, perhatikan tuan-tuan dan puan-puan kepada Allah, maka aku akan jaga penglihatan dia. Maknanya Allah tak akan biarkan penglihatan kita ini melihat sesuatu yang tak dikenali oleh Allah. Yang kedua, aku akan menjadi pendengarannya. Maknanya Allah akan melihat telinga kita. Allah akan jaga telinga hamba itu daripada tidak mendengar perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah. Atau kita katakan hamba-hamba ini tadi lebih Allah berikan petunjuk serta peluang untuk menggunakan pendengarannya ke dalam perkara-perkara yang baik, terutamanya majlis ilmu. Dan yang ketiga, tanda Allah ridha kepada hamba tu dan sayang kepada hamba tu, Allah akan jaga tangan dia. Allah tak akan biarkan tangannya melakukan sesuatu perkara-perkara yang haram. Bahkan Allah jaga, Allah beri petunjuk serta Allah bimbing hamba tu untuk menggunakan tangannya tadi kepada perkara-perkara yang mendekatkan diri kepada Allah. Dan yang keempat, Allah akan jadikan kaki hamba tu
Allah akan pelihara setiap langkah kaki hamba itu untuk melangkahkan kakinya di tempat-tempat yang Allah ridai. Subhanallah. Dan yang kelima, apabila seorang hamba itu meminta kepadaku apapun, akan kuberi ia. Dan yang keenam, kalau dia memohon pertolongan kepadaku, maka aku akan lindungi hamba tersebut. Kalau dia meminta perlindungan kepadaku, maka mesti akan aku lindungi hamba tersebut. Jadi di antara perkara yang dapat kita ambil pengajar daripada hadis Al-Qudsi ini, bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala kalau sampai saat ini mata kita, telinga kita, tangan dan khususnya juga kaki kita dibantu serta pun dipandu dan dibimbing oleh Allah untuk diletakkan pada tempat-tempat yang diridainya. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan adam al-iltifat fi shalah, yaitu larangan yang mana Rasulullah melarang mana-mana orang yang salat untuk tidak mengalihkan perhatian dia sepanjang ia menunaikan salat. Dan mengalihkan perhatian ini sedikit murajaah, ada dua maksudnya. Mengalihkan perhatian daripada mata dan penglihatan, dan yang kedua mengalihkan perhatian hati dan juga fikiran. Ini termasuk dua perkara yang dilarang oleh Rasulullah bagi orang yang salat. Kemudian perbincangan kita masih lagi membicarakan tentang kaifa takhsha'u fi shalah. Bagaimanakah caranya agar supaya orang yang salat ini khusyuk. Dah kita jelaskan kenapa khusyuk ini penting sekali bagi seseorang yang menunaikan salat. Karena khusyuk ia merupakan ruh bagi ibadah salat tersebut. Jadi bayangkan kalau orang yang salat tapi tidak khusyuk, maknanya salat dia tidak bernyawa, salat dia tidak ada ruh. Wal'iyadzubillah min zalik. Jadi perkara yang dapat kita lakukan agar supaya kita khusyuk di dalam salat, di antaranya adalah yang pertama yang sudah kita jelaskan sebelumnya, hendaklah kita dapat mengontrol, dapat menguasai dunia ini. Maknanya kita jangan sampai terpengaruh dan dihambakan oleh dunia. Karena daripada apa yang diucapkan oleh Luqmanul Hakim yang ia nasihatkan kepada anaknya, begitu juga apa yang telah disampaikan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i, bagaimana caranya khusyuk, yang ketika itu Imam Syafi'i mengatakan, aku mengandaikan dunia ini seperti satu bola yang bulat, kemudian aku bahagi menjadi dua belah bagian. Sebelah ku letakkan di atas tapak tanganku yang zahir sebelah kanan, dan sebelah lagi dunia itu ku letakkan di tapak tanganku yang bahagian kiri. Dan apabila aku mengangkat tangan ketika takbiratul ihram, Allahu Akbar, maka secara otomatik kedua-dua dunia yang ada di tapak tanganku ini semuanya aku lemparkan di belakang. Ini nak mengatakan kepada kita bahwa perkara yang paling banyak sekali menyebabkan orang yang solat tidak khusyuk adalah dunia. Dunia ini yang paling banyak menyebabkan seseorang itu tidak khusyuk di dalam salat. Ketika takbir, ingat harta. Ketika baca Al-Fatihah, ingat anak, ingat istri, ingat rumah, ingat makan, ingat pekerjaan, ingat semua dunia ciptaan Allah. La haula wala quwata illa billah. Banyakkan sebut la haula wala quwata illa billah. Walau setinggi apapun iman kita, walau setinggi apapun ilmu kita, walau sehebat apapun ibadah kita, demi Allah saya katakan kita ni lemah yang amat di hadapan Allah. Takkan mampu walau hanya menunaikan salat 2 rakaat. Sebab tu sudah pernah saya sampaikan kenapa pada saat muazzin dan Bilal menyebut hayya 'alas salah, Anda tidak mengulang perkataan yang sama, tetapi Anda menyebut la haula wala quwata illa billah.
Ini nak mengatakan kepada kita, nak menyedarkan diri kita bahawa seruan salat ini bukan semudah yang kita bayangkan untuk menunaikannya. Karena salat dituntut bukan hanya untuk didirikan sahaja, ditunaikan sahaja, tetapi juga salat dituntut untuk kita jaga, pelihara salat itu. Apa yang dimaksud dengan memelihara salat, tuan-tuan? Di antaranya adalah jaga hati, fikiran kita, syahwat, roh, nafsu, emosional, passion, akal kita, daripada memikirkan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ni di antara maksud menjaga salat. Tak takutkah kita, tuan-tuan, pada saat kita membaca firman Allah surah Al-Ma'un, fawailul lil musallin, yang sudah kita jelaskan pada minggu sebelumnya, allazina hum an salatihim sahun. Fawailul lil musallin, rujuklah kepada orang Arab, dictionary Arab, istilah dalam tafsir Al-Quran. Apa makna wail? Allah kata wailul lil mutaffifin, Nabi kata wailul lil a'qab. Ni dalam surah Al-Ma'un Allah katakan wailul lil musallin. Boleh binasa dan celaka manusia ini. Siapa orang yang salat, tuan-tuan? Bagaimana mungkin mereka celaka? Karena mereka lalai, tidak khusyuk salah satunya di dalam salat mereka. Memang apabila kita bicara masalah hukum salat, ada dua. Hukum salat daripada dawi al-fiqh atau min nazari al-fiqhi, daripada perspektif ilmu al-fiqh, dan juga hukum salat daripada perspektif ilmu tasawuf. Dan saya katakan terus terang, Al-Imam Al-Ghazali merupakan satu di antara imam yang berpegang kepada mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, mengatakan bahawa pendapat beliau bahwasanya tidak sah, tak diterima salat orang yang cuma khusyuk zahirnya tapi batinnya lalai. Sebab tu Imam Ghazali menyatakan dalam kitabnya Ihya Ulumuddin berkenaan dengan adab-adab salat wa arkanuha, bahawa rukun salat ini terdiri daripada dua perkara. Rukun salat yang zahir, fiqh tu, takbiratul ihram, al-fatihah, rukun qauli, rukun fi'li, ni fiqhnya. Tapi ada satu rukun lagi. Kalau dah katanya rukun, tuan-tuan, tak disempurnakan atau kita tak lakukan sama sekali, bermakna ibadah itu tidak sah. Walau saya katakan di sini bukan seluruh ulama sepakat, khususnya dalam mazhab ya al-fuqaha, imam-imam yang berpandangan secara fiqh menyatakan bahawa salat yang tidak khusyuk masih lagi sah. Khususnya dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i juga menyatakan bahawa khusyuk ini merupakan sunnah muakkad, sunnah yang menyempurnakan salat. Tetapi kalau daripada takbiratul ihram sampailah salam, memang sepanjang salatnya dia tak khusyuk, yang ni dalam mazhab Syafi'i daripada perspektif ilmu fiqh pun salat dia batal. Jadi rukun yang batin, yang sifatnya internal, yang disebutkan oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, salah satunya apa, tuan-tuan yang dirahmati Allah? Rasa takut, rasa bimbang, malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya tegaskan di sini, tuan-tuan dirahmati Allah, secara kesimpulannya perkara yang paling banyak sekali menyebabkan orang yang salat tidak khusyuk adalah dunia. Sebab tu Luqmanul Hakim mengatakan dunia ini seperti lautan yang dalam, dan ramai betul umat yang terdahulu dan umat yang terkemudian binasa, tenggelam disebabkan dunia ini. Allah pun nyatakan dalam surah Al-Munafiqun, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah faman yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Shadaqallahul azim. Allah seru kepada orang yang dah beriman, ya tuan-tuan,
Yang tak beriman tak tahu lagi lah bagaimana keadaannya. Maknanya orang yang beriman pun masih lagi Allah berikan teguran, Allah masih lagi ingatkan bahawa iman itu tidak menjamin bahawa pada saat ini anda sudah betul-betul selamat. Sebab iman itu perlu lagi ditambah, ditajdid. Karena Rasulullah mengatakan, iman seorang hamba ini seperti pakaian yang baru, yang lama kelamaan kalau anda gunakan pakaian tersebut akan menjadi lusuh. Itulah iman kita. Sebab ia perlu kepada tajdid, pembaharuan, senantiasa perlu ditingkatkan. Dan menurut ahli sunnah wal jamaah, al-iman yazidu wa yanqus. Iman ini tuan-tuan boleh bertambah dan boleh berkurang. Yazidu bit-ta'ah, ia bertambah kalau kita lakukan ketaatan dan ibadah kepada Allah. Saya nakalkan, saya ulang sekali lagi kepada kita kalimat ibadah, kalimat taat. Jangan sampai nanti pada hari kiamat kita rugi. Kita menyesal dan kita pelak, kenapa saya di dunia dulu banyak melakukan kebaikan, tapi hari ini kenapa saya tak dapat pahala ni? Dengan kata lain, bukan setiap kebaikan itu ibadah, tuan-tuan. Tetapi ibadah sudah pasti sesuatu yang baik. Yang baik belum tentu ianya ibadah. Karena yang baik ia hanya setakat boleh menjadi hanya setakat adat sahaja. Kenapa Tuhan tolong hamba ni? Kenapa Tuhan tolong orang miskin ni? Sebab saya kesian, sebab sesama manusia, sebab dia jiran saya, sebab dia anak kawan saya, sebab dia adik-beradik saya. Bukan ibadah. Perbuatan tuan-tuan baik, tapi bukan ibadah. Karena anda lakukan bukan karena Allah. Nampak rugi tak? Ni, duduk sepanjang majlis ilmu ni. Kalau anda cuma niatkan ke majlis ilmu, mendengar majlis ilmu sahaja tanpa i'tikaf, ruginya daripada lepas maghrib sampai ke isyak tidak dapat pahala i'tikaf. Innamal a'malu binniyat. Jangan lupa ni hadis ni. Sebab tu tuan-tuan dirahmati Allah, saya ulang sekali lagi, jangan sampai kita rugi. Banyak benda baik yang kita buat rupanya bukan ibadah di sisi Allah. Anda menjauhkan semua perkara yang dilarang oleh Allah. Kenapa anda tidak minum arak? Karena arak adalah merugikan kesehatan. Karena arak adalah merupakan perkara yang dapat memudaratkan diri kita, bukan ibadah. Tapi kalau ditanya kenapa anda jauhi arak? Karena Allah larang. Rujuk tafsir Asy'arawi. Ini maksud ibadah. Jadi iman bertambah disebabkan ketaatan dan ibadah. Wa yanqus, iman kita ni berkurang, lemah disebabkan apa tuan-tuan? Maksiat. Maksiat, mohon maaf saya ulang sekali. Saya mohon maaf mungkin anda boring saya banyak ulang, tapi benda ni takut kita terlepas pandang. Kita namanya insan, nisyan, mudah lupa. Maksiat bukan hanya zahir sahaja. Maksiat batin ni yang paling banyak terperangkap manusia. Bahkan saya cakap terus terang, tuan-tuan dirahmati Allah, kemaksiatan yang dilakukan oleh iblis ini adalah disebabkan maksiat batin. Karena apa? Dia tak sudi sujud kepada Adam karena sombong dan merasa lebih baik daripada Adam serta hasad. Jangan sampai musnah ibadah kita dikarenakan kita memiliki sifat sombong. Saya ulang lagi, sombong banyak menyebabkan manusia ini sombong. Di antara penyebabnya kata Imam Ghazali, ilmu, ibadah. Orang yang rajin beribadah ini adalah satu di antara orang yang diuji, sama ada dia humble, merendahkan diri, atau dia semakin sombong, merasa diri dia sudah suci. Wala tuzakku, sekali-kali mensucikan diri kamu. Maknanya di sini Allah saja yang dapat mengetahuinya. Batu
Iblis karena apa? Karena sombong. Ini maksiat batin. Cek diri kita. Ada berapa banyak maksiat batin yang dah kita buat selama hari ini? Karena Allah, saya katakan, termasuk dalam perkara maksiat ini, kita tak bersyukur kepada Allah. Rukun syukur di antaranya Anda iktiraf tak Anda hadir hari ini, Anda sehat hari ini, Anda dapat menunaikan salat pada hari ini, Allah yang bagi. Kalau Anda sekadar mengucapkan Alhamdulillah, tapi hati dan perasaan kita tidak meyakini perkara ini, belum lengkap rukunnya tuan-tuan. Sama seperti Anda salat, takbiratul ihram, rukuk, tapi pada saat takbir Anda tidak berniat di dalam hati, tidak sah salatnya. Saya mohon maaf, saya bicara ini untuk mengingatkan kita, sebab dalam surah Al-A'raf kita jelaskan dulu pernah perkara yang paling dinakkan oleh iblis, bahkan ia bersumpah dan berjanji di hadapan Allah pada saat Allah halau dia daripada rahmat dan ampunan serta syurganya. Apa kata iblis? Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Takkan pernah kubiarkan hambamu selamat, wahai Allah, anak Adam ni terutamanya. Kan ku hasud, ku rusak, ku hancurkan mereka daripada hadapan, belakang, kanan dan juga kiri. Ini ada takwil dan tafsirnya tuan-tuan. Sehingga engkau sukar mendapati hambamu yang bersyukur, kata Allah. Dia tak kata dalam ayat ini, sukar engkau mendapati hambamu yang salat, sukar nanti kau mendapati hambamu yang puasa. Karena apa? Karena dalam pengetahuan Allah, manusia ini ramai yang beribadah tuan-tuan, ramai yang salat, ramai yang berpuasa, ramai yang beribadah. Tapi tak semua orang yang beribadah ni betul-betul bersyukur kepada Allah. So, di sini saya nak ajak kita semua pahami betul-betul apa yang dimaksud dengan kalimat syukur. Kalimat syukur dengan ucapan Alhamdulillah ini ada menurut ulama perbezaannya. Jadi insya-Allah saya yakin tuan-tuan yang belajar tafsir Al-Quran di masjid ini, saya rasa ustaz tersebut sudah menjelaskan dan mensyarah perkara ini. Tolong pahami betul-betul kalimat syukur. Sebab syaitan, iblis tadi mengatakan, payah betul engkau mendapati hambamu yang bersyukur. Maknanya, hebat macam manapun solatmu, hebat macam manapun ibadahmu, ini maksudnya, kalau tak bersyukur kepada aku, kata Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kau bersyukur kepadaku, siapapun kamu, ku tambah nikmatku. Tapi kalau kufur terhadap nikmatku, kata Allah, siapapun kamu yang kufur ni, orang yang solat, yang tak solat lagi lah. Ingat, azabi lasyadid, azab aku pedih, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dunia tadi, dan Rasulullah sudah mengingatkan, ad-dunya mal'unah, mal'un wa ma fiha. Ini merupakan satu di antara dalil yang saya katakan tadi, selain daripada ucapan ulama, yang mana dunia ini perkara yang paling utama di antara perkara yang utama selain iblis ataupun syaitan, selain nafsu. Dunia ini adalah perkara yang banyak sekali menggagalkan khusyuk orang yang salat. Rasulullah kata, ad-dunya mal'unah, mal'un wa ma fiha. Takut nak sebutkan hadis ni. Kata Rasulullah, dunia ini dilaknat dan dibenci serta dimurkai oleh Allah. Mungkin Anda bertanya, kenapa Allah ciptakan dunia? Demi Allah, la yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Tidak berhak kita bertanya apa yang Allah buat. Yang patut ditanya adalah apa yang kita buat. Karena dunia merupakan satu di antara ujian. Allah nak uji kita di dunia ni. Demi Allah, saya katakan dunia bukan tempat rehat, tuan-tuan. Alangkah menyedihkan kalau dia tidak sempat ke masjid, tidak sempat ke majlis ilmu, karena katanya rehat. Padahal rehat yang hakiki, tuan-tuan, bukan pada waktu malam kita tidur tu.
Bukan juga pada saat kita berada di alam kubur tu. Bila tuan-tuan rehat yang hakiki sebenarnya di sisi Allah? Ketika ditanya Imam Ahmad bin Hanbal, mata ar-rahah ya imam, bilakah sebenarnya hamba ini betul-betul merasa rehat, rest? Maka kata Imam Ahmad, awal ma qaddamta qadamak fil jannah. Kalau kamu nak rehat sebenarnya, pastikan pada saat mula-mula kamu dapat melangkahkan kakimu ke dalam syurga Allah, barulah engkau rehat. Tak ada ibadah dah pada saat itu tuan-tuan. Tak ada solat, tak ada puasa, tak ada zakat. Ada satu di antara ibadah yang kekal, yaitu zikrullah. Berzikir kepada Allah, khususnya alhamdulillah. Wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Yang lain tak ada. Sebab tu bersenang-senang sahaja di dalam syurga, menikmati kenikmatan dalam syurga. Dah tak ada letih dah tuan-tuan. Dah tak ada dah. Anda menikmati semua yang telah diberikan oleh Allah. Bahkan pada saat itu tidak ada lagi dah kencing, buang air besar lain sebagainya. Dah tidak seperti dunia sama sekali. Sebab tu jangan sampai kita terpedaya dengan bisikan dunia. Hanya beberapa saat saja. A'maru ummati ma baina sittin was sab'in. Kata Rasulullah, umur umat aku ni hanya lebih kurang 60 atau 70 tahun sahaja. Sedikit betul umatku yang lebih umurnya daripada 70 tahun. Kalaupun ada, tapi tak banyak, kata Rasulullah. Umur tuan-tuan berapa hari ini? Umur saya berapa hari ini? Kalau kita tanya diri kita, sudahkah kita bersedia untuk menghadap Allah kalau Allah tarik nyawa kita pada hari ini? Bersedia, saya cakap terus terang tuan-tuan dirahmati Allah, bersedia tak kita? Allah tanya satu persatu, thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Bersediakah kita untuk menjawab setiap soalan tentang nikmat yang Allah beri? Nikmat waktu umur kita 16 tahun, 20 tahun, 30 tahun dulu. Ingat tak tuan-tuan? Saya yakin lupa. Kecuali yang anda simpan dalam video. Itu saja yang ingat. Yang lain lupa. Entah dulu pernah derhaka kepada ibu dan ayah. Entah dulu pernah tak solat. Entah dulu pernah solat tapi tak betul rukunnya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati dalam keadaan tidak bertaubat dan meminta ampun kepada Allah. Agak-agak dosa yang lama tu hilang kah tuan-tuan kalau anda tidak bertaubat? Tak hilang. Nih, sebab tu Nabi seru, wahai sekalian manusia, ya ayyuhan nas. Manusia siapa tuan-tuan? Siapapun anda, levelnya wali kah, sahabat kah, ulama kah, orang alim kah, aku pun sendiri, kata Nabi, yang diutus oleh Allah, yang Allah maksumkan diriku. Bersumpah Rasulullah, demi nyawaku di tangan Allah, satu majlis tidak kurang aku bertaubat dan beristighfar kepada Allah 100 kali. Dalam riwayat 70 marrah, 70 kali. Nabi kata, ya ayuhan nas, tubu ilallah wastaghfiruh. So anda perlu pahami kalimat tubu dengan istaghfiruh. Sebab tak sama taubat dengan istighfar tuan-tuan. Ramai orang beristighfar tapi belum tentu ramai yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena taubat ini merupakan salah satu amalan qalbi. Sifatnya internal, dalaman tuan-tuan. Taubat maksudnya kita kembali, kita dekat selepas kita jauh kepada Allah. Hari ini berzikir tak kita? Zikir bukan hanya kita sebut la ilaha illallah subhanallah sahaja. Zikir, ingat tak kita kepada Allah? Ingat tak kita mati? Ingat tak kita akhirat? Tak ingat. Hari ini tak banyak zikir saya bab tu. Kata Rasulullah, masalul ladzi yazkurullah wal ladzi la yazkurullah kamatsalil hayyi wal mayyit. Perumpamaan orang yang berzikir kepada Allah dengan tak berzikir kepada Allah sama seperti orang yang mati dengan orang yang hidup.
maknanya siapa sahaja di dunia ini yang hidup tapi tidak berzikir kepada Allah, zikir hati, zikir lisan, maka dia mati di hadapan Allah. Sebab tu zikir yang paling afdal apabila kita lengkapkan lisan dan kalbun, lidah dan hati. Dan selemah-lemah zikir, tahap dan juga level dia, meskipun ada pahalanya, cuma zikir lisan. Ini kata Al-Imam Al-Fudail bin Iyad, Al-Qadhi Al-Iyad, ni yang menyatakan perkara tersebut. So kalau zikir, jangan cuma fokus subhanallah, subhanallah, hati dah ke mana. Sebab yang paling afdal tu dua-dua, lisan dan zikir. Tak dapat lisan dan zikir, hati ni, perasaan ni, akal ni. Karena akal muncul daripada hati yang bersih. Dari zikir juga kita selamat, tuan-tuan, daripada gangguan iblis dan syaitan. Jadi dunia dilaknat, kata Rasulullah, dan isinya sekali, tuan-tuan, ya Allah, isinya sekali. Apa isi dunia ni? Semua yang ada ni, kecuali 4 yang tak dilaknat oleh Allah di dunia ini. Yang pertama, orang yang berzikir kepada Allah, termasuk anda yang hari ini berkumpul karena ingat kepada Allah. Karena ulama hadis mengatakan zikrullah di sini salah satu maksudnya adalah orang yang duduk di dalam majlis ilmu. Ya Allah, terima kasih, bersyukur kepadamu ya Allah, Engkau yang bagi nikmat ni ya Allah, sehingga aku lepas daripada laknatmu ya Allah hari ini. Besok belum tentu. Hati manusia qalbun. Qalbun dalam bahasa Arab maknanya iqlab. Yang anda belajar tajwid tu, apa makna iqlab? Terbolak-balik. Hati kita ni macam itulah, tuan-tuan. Hari ni okey, besok belum tentu. Sebab tu lagi ada kesempatan Allah bagi hati itu baik, buatlah sebanyak mungkin kebaikan. Karena kadang-kadang manusia ni moodnya berbeza-beza. Yang kedua, orang yang mendekatkan diri kepada Allah dengan dunia yang dia miliki itu. Kalau anda memiliki anak, dengan anak tadi anda semakin dekat kepada Allah. Anda memiliki istri, dengan istri anda semakin dekat kepada Allah. Anda memiliki harta, dengan harta tersebut anda semakin dekat kepada Allah. Anda memiliki jawatan dan kuasa, dengan jawatan tersebut anda semakin dekat kepada Allah. Yang ni yang tidak dilaknat oleh Allah. Subhanallah. Yang ketiga, aliman, orang yang berilmu, yang mengamalkan ilmunya tentunya. Dan yang keempat, yang tidak dilaknat oleh Allah di dunia ini adalah muta'alliman, orang yang menuntut ilmu. Jadi ini yang pertama. So berhati-hati dengan dunia ni, sebab khususnya dalam salat, dunia ni yang paling banyak menyebabkan orang tak khusyuk. Kemudian takif, juga cara agar supaya kita khusyuk ketika kita salat. Pada saat kita berdiri lurus, bersiap sedia untuk mengangkat tangan takbiratul ihram, maka pada saat itu anda mengucapkan Allahu Akbar. Hayatilah meaning ataupun makna daripada Allahu Akbar yang anda baca pada saat takbiratul ihram tu. Bukan setakat lidah sahaja. Karena menurut ulama, ada dua sahaja keadaan manusia ini berada di hadapan Allah. Yang pertama, ketika hamba itu di dunia menunaikan salat. Kita menghadap ke Kaabah, ini adalah perintah Allah untuk menghadap ke arahnya. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram, kata Allah. Yang kedua, keadaan bilakah manusia hamba ini berdiri di hadapan Allah pada hari al-hisab. Hari hisab, tuan-tuan. Sebelum hari itu dihisab hamba, apakah kita berfikir selepas bangkit daripada kubur tu Allah langsung hisab, kah tuan-tuan? La haula wala, ya Allah, pedih dan perit hari yang kita jalankan. Selepas kita dibangkitkan oleh Allah daripada kubur,
nak menunggu hari hisab tu, ya Allah. Sampai pada saat itu ada di antara orang-orang yang zalim, yang maksiat, tak apalah, masuk neraka pun tak apa. Janji cepatlah ya Allah hisab kami ni. Lamanya. Dalam surah Al-Ma'arij Anda tahu Allah sebut di situ 50,000 sana. Satu hari bersama dengan 50,000 tahun, tuan-tuan. Bayangkan nak menunggu tu, di situlah baru kita tahu tak ada payung, tak ada atap, tak ada rumah, tak ada aircon, kipas. Panas dalam keadaan telanjang. Saya mohon maaf. Ni yang kita nak rasa hebat sangat di dunia. Nanti di hari akhirat barulah kita menyesal, ya Allah, menyesalnya saya, ya Allah. Dulu banyak waktu Engkau berikan ya Allah, tapi saya betul-betul malas nak ke majlis ilmu. Betul-betul saya berat. Sebab saya lebih pentingkan dunia yang sesaat ni, yang 60-70 tahun saja yang saya boleh hidup. Dan pasti dunia ini akan tinggalkan saya. Takkan mungkin masuk ke dalam kubur. Inilah yang kita mati-mati perjuangkan. Bukan salah, sebab ia adalah perkara halal. Tapi jangan sampai kita lupa diri kepada Allah. Disitulah pada saat manusia dah tak tahan dah, tuan-tuan. Seluruh makhluk ya, umat terdahulu dan yang akhir zaman ni, tak tahan dah. Sakitnya menunggu waktu nak dihisab. Ini belum saya cerita masuk neraka. Ya, ini belum lagi saya cerita dalam bab neraka ni. Nak menunggu hisab tu. Tapi saya bukan nak promote, sebab tu saya memang ada satu kelas online yang memang khusus saya bicarakan di situ tentang hari-hari akhirat, ahwal yaumil qiyamah, kedahsyatan dan keperitan yang berlaku pada hari kiamat. Saya ada buat kelasnya tapi online. InsyaAllah nanti kalau ini saya akan bagi link. Terserah nanti, mungkin boleh dibagi-bagikan. Siapa yang ada masa mungkin boleh ikut online ya, join online. Anda cuma guna Google Meet. Disitulah ada yang kita bicarakan tentang syafaat. Bahawa syafaat yang Allah berikan kepada hamba ini, yang pertama kepada Rasulullah dan juga kepada selain Rasulullah. Kepada selain Rasulullah termasuk malaikat, Allah berikan ia syafaat. Kepada orang-orang alim, orang yang mati syahid, kepada orang-orang yang beriman. Nih, anda duduk bersama-sama dengan rakan-rakan anda, subhanallah, mereka tak akan lupa nanti kepada anda pada hari kiamat. Kita tak tahu siapa sahaja masuk neraka dan masuk syurga, tapi demi Allah dalam hadis yang sahih Rasulullah mengatakan pada saat itu orang-orang beriman yang selamat masuk ke dalam syurga, mereka memohon kepada Allah, ya Allah, kawan saya tu ya Allah dulu sama dengan saya ke majlis ilmu, ya Allah, tak sanggup saya, ya Allah, sama dulu kami solat maghrib berjamaah bersama, ya Allah, tolong keluarkan dia, ya Allah. Ni syafaat orang beriman. Jadi syafaat ni ada banyak jenisnya. Syafaat Nabi ada dua, ada syafaat al-uzma, ada syafaat al-khassa. Syafaat al-uzma ni yang saya maksudkan tadi. Tak ada satu pun makhluk pada saat itu yang diberikan peluang untuk memberikan syafaat selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Apa syafaat uzma tersebut, tuan-tuan? Syafaat di mana? Syafaat ini maksudnya doa, permintaan dan permohonan kepada Allah. Ada syarat syafaat. Kalaupun Allah beri peluang kepada Nabi itu untuk memberikan syafaat, tapi kalau Allah tak ridha kepada orang yang dimintai syafaat, tak akan jalan. Seperti mana Nabi Ibrahim alaihi salam yang Allah berjanji kepadanya untuk tidak mengecewakan dan menyedihkan hatinya. Pada saat itu ia meminta kepada Allah supaya selamatkan ayahnya daripada neraka, tapi Allah tak ridha. Benar, aku beri engkau syafaat, tapi aku tak ridha kepada orang yang kau mintai syafaat ni, kerana mati dalam keadaan kafir kepadaku, kata Allah. Na'udzubillah min zalik. Maknanya kalau Nabi pun diberi peluang oleh Allah meminta syafaat, tapi kalau Allah tak ridha, tak jalan syafaatnya, tuan. Mohon maaf. Syafaat uzma, saya mohon maaf, maksudnya di sini adalah syafaat ketika seluruh manusia, kaum yang terdahulu dan yang terkemudian, tak tahan betul dah, perit betul nak tunggu waktu dihisab tu.
Tolonglah Nabi. Semua pergi mengadu ke Nabi Adam, ke Nabi Nuh, Nabi Musa. Semua surrender. Kami tak ada apa yang boleh kami buat pada hari ini. Pergilah kepada Muhammad tu. Disitulah Nabi Muhammad SAW meminta kepada Allah, ya Allah, percepatkanlah perbincangan dan hisab hamba-hambamu ini, Allah. Menderita betul mereka ni, menunggu waktu hisab ni, ya Allah. Allah kabulkan ni syafaat al-uzma. Ada namanya syafaat khasah. Ini syafaat khusus yang Allah berikan kepada Rasulullah untuk umatnya. Dan ini banyak macam dan juga jenisnya. Melalui syafaat Nabi ini tadi, dengan izin Allah, bertambah tinggi darjat hamba itu. Jadi saya rasa tuan-tuan yang belajar ilmu tauhid dan akidah, saya rasa ustaz ataupun tuan gurunya sudah menghuraikan perkara ini, ya, insya-Allah. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, pada saat takbiratul ihram tersebut, maka kita hendaklah bukan hanya mengandaikan, tapi itulah pada hakikatnya ketika kita takbiratul ihram tadi berdiri dengan tegak lurus itu pada saat kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan kedua kalinya nanti kita menghadap dan berdiri di hadapan Allah pada saat kita berada di padang mahsyar, khususnya pada saat dihisab oleh Allah. Tetapi soalannya, kenapa lafaz Allahu Akbar? Mohon maaf, saya tambah sedikit. Kenapa bukan lafaz zikir Alhamdulillah pada saat takbiratul ihram? Kenapa bukan Subhanallah? Kenapa bukan La ilaha illallah? Tapi kenapa Allahu Akbar? Kenapa tuan-tuan? Karena Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang telah menciptakan kita. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang memberikan kemampuan untuk kita dapat berdiri, bungkuk, sujud, rukuk, tu Allah yang bagi itu. Karena Allah. Dan Allah jugalah yang dapat membantu serta memberitahu kepada kita apa yang dilakukan oleh nafsu dan roh yang jahat dalam diri kita ini tadi. Maknanya di sini, ketika kita mengucapkan Allahu Akbar, pahami, hayati maknanya, Allah, Engkau sahaja satu-satunya zat yang maha besar di dalam hatiku, ya Allah. Di dalam jiwa dan diriku, Engkau sahaja satu-satunya yang paling agung dan besar, ya Allah. Tiada yang lebih besar daripadamu, ya Allah. Ketika datang harta Anda mengganggu Anda ketika solat, tak ada lebih besar daripada hartaku. Maknanya Allah lebih besar daripada hartaku. Ketika anak, diri, keluarga Anda mengingatkan Anda ketika solat, no, Anda sudah lafazkan dari Allahu Akbar. Allah yang paling besar, tak ada lagi yang lebih besar daripada Allah. Anakkah, dirikah, cucukah, hartakah, menantukah, semua ini, semua tidak akan mungkin lebih besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Ni caranya supaya kita khusyuk. Khusyuk tadi maksudnya apa? Kita tunduk, kita menghayati dan kita menghinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya pada saat kita melafazkan Allahu Akbar, selain daripada Allah adalah kecil dan hina. Itu maksudnya. Selain daripada Allah tak ada yang lebih besar, hanya Allah sahaja. Even kepada diri kita sendiri pun Allah lebih lagi mulia. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah kita akan teruskan nanti pada pertemuan berikutnya bagaimana caranya agar supaya kita khusyuk. Jadi yang pertama tadi dunia berhati-hati, yang kedua pada saat kita takbir Allahu Akbar tu hayati betul maksudnya, insyaallah pada minggu hadapan nanti. Yang ketiga pada saat kita membaca a'udzubillah ataupun juga sebelum membaca Al-Fatihah kita membaca doa iftitah. Ini boleh jadi orang yang membaca doa iftitah dalam masa yang sama dia menipu, dia munafik. Dia katakan dalam doa iftitah, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mulut lidah saja cakap, ya Allah, hatiku, jiwaku, hidupku, matiku, ibadahku, diriku, ya Allah, wajjahtu wajhiya, seluruh diriku ini ku persembahkan kepadamu, ya Allah. Tipu kita, lidah yang ucap tapi hati semua dunia. Ini yang saya nak ulas nanti pada minggu hadapan, insya Allah. Kita baca kafaratul majlis.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana 'ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mohon maaf sebab saya terlewat masa malam hari ini sedikit tuan-tuan ya, insyaallah.